Шупашкарти 47-мӗш шкулта ҫулсерен «Ырӑ чӗре» пуҫару иртет. Вӗрентекенсем, шкул ачисен, ашшӗ-амӑшсем йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗ ҫынсене вӑй ҫитнӗ таран пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Хальхинче вӗсем Украинӑран тарса килнисене апат-ҫимӗҫпе, тумтирпе, канцеляри таварӗсем парса пулӑшу кӳчӗҫ. Шкул ачисем ҫак ырӑ пуҫарӑва пурте хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Инкеке лекнисене пур енлӗн пулӑшма тӑрӑшатпӑр теҫҫӗ вӗсем. Пӗрисем кӗрпе-макарон илсе килнӗ, теприсем ручка-тетрадь. Пурте пӗрле кар тӑрса вӗсем ҫак курупкасене тултарнӑ та ӗнтӗ. Пирӗн питӗ пулӑшас килет ҫынсене. Вӗсем, вӗсем килнӗ Украинӑран. Унта пур крупасем, кӗрпесем, ҫырмалли япаласем, бытовая химия унта пур тата. Пирӗн питӗ пулӑшас килет вӗсене. Вӗрентекенсем вара ҫамрӑк ӑрӑва инкеке ҫурмалла пайлама вӗрентеҫҫӗ. Пирӗншӗн украинецсем ют мар, вӗсем халӗ пирӗн пӗр ҫемьери пекех теҫҫӗ. Ҫулсерен пирӗн шкулта ачасем тата вӗсен ашшӗ-амӑшӗсем пулӑшнипе хӑйсен ырӑ, уҫӑ кӑмӑллӑ чӗрисемпе йывӑр пурнӑҫа лекекен ҫынсене пулӑшаҫҫӗ. 13 ҫул аллуна пар ытаканнине эпӗ мар пулсассӑн кам-ши акцинче хутшӑнаҫҫӗ. Кӑҫал ҫуллахи вӑхӑтра пирӗн шкул Украина ҫӗршывӗнчен куҫса килекен ҫынсем валли пулӑшу пуҫтарчӗҫ. Тӗслӗхрен, вӑл ача-пӑчасен шкула каймалли япаласем, кӗнекесем, тин ҫуралнӑ ачасем валли апат-ҫимӗҫ тата илемлӗ теттесем, ҫӑвӑнмаллисем, тасалмаллисем, кӗрпесемпеле ҫӑнӑхсем, песук, тӑвар тата тӑхӑнмалли япаласем. Украинӑран килнисем каланӑ тӑрӑх, вӗсене апат-ҫимӗҫ ҫителӗклӗ кӳрсе параҫҫӗ. Анчах та вӗри апат пӗҫерме кастрюльсем ҫитмеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне кӗркунне ҫывхарнӑ май ачасене 38-39-мӗш размерлӑ пушмаксем кирлӗ.